Eastern Nagaland People's Union Mokokchung para late Esther Phom laga katil ke kanun hisab te saza dibi koi kena mangishe. Union rally te DC logo memorandum dishe. Vice President M Venkaiah Naidu October 7 to 9 majote Kohima ahibole ase. Naidu laga visit nimite Kohima Police para traffic regulation order notun banai rakhishe. Kohima Bench Guwahati High Court para Pradesh Sorkar ke notun requirement karne NPSC laga niyom hisab te 1 saal relaxation kuri kena cholabole paribo koi kena janai dishe. 50 Shamator Chessore constituency chunate alag parties khan hissa nolobo. Political parties para NUG manzur kuri kena NDPP candidate ke modot di ase. United Democratic Alliance para four point resolution banaishe Tuesday te. October 5 te tai khan laga first meeting Chief Minister Residential Complex te loishe. Ajay Mishra Lakhimpur Kheri hadsa hua piche te pehli baar Ministry of Home Affairs North Block Office te jaishe koi kena jani paishe. Tai Home Minister Amit Shah ke log paishe aru tai laga lora opor jhamela ulai thaka te kotha kurishe. Sob manu ke Nagaland TV te swagat kuri ase. Moi la naam Rovinio Lama, aru apni khan sai ase Nagamese Prime Time. Ita news details te purai dibo. Nagaland te COVID-19 laga bimar naphelabole sorkar para kisim kisim tarika aru kadam lua to ami khan para dikhi paishe. Market para loi kena taxi aru dusra public transport khan te bi capacity komti kuri kena berabole di ase. Itu kuria homai bishi manu public transport te dam bishi hoi ja nimite dukh pa to janai dishe. Taxi khan aru alag gari khan te manu ke komti bukhibole dia karan dam bi bishi uthi jaishe aru itu nimite student khan aru bosti te thaka manu khan bishi digdar samna kuri ase. Itu jhamela opor te Mukamchem Yimkhung para student khan behalf te sorkar ke binti kurishe, taxi aru dusra public transport khan ke 100% capacity te chulabole dibole. Itu chokra para Nagaland TV logote tai para loi kena alag manu khan dukh pa kahani janai dishe. Itu hi nohoi kena tai para 100% capacity te gari khan chulabole lage kwa bhabna bi koishe. Ahibi itu ami khan sabo. Good morning. Aji morning sobe sobe mohan yate aise Kondo osor te. Aro thanks to NLTV for giving this opportunity to express our grievances. Moi kobole thaka tu ami khan state government pra coronavirus itu ahina mohan laga state te itu passenger tu sumo te 10 jon bokhibole dia tu itia tu panch jon bokhibole dia ase. Aro fare bi itu hisab te bishi rate uthai loise. Earlier itia tu 1000 thakise. Hoile bi 2000 hoise. Hoile bi mohan la appeal tu, itu mohan public la appeal tu ki ase koile, morom pra itu la tu normalize kuri dibi. Aro full 100% passenger bokhibole dibi. This is my humble appeal to our Chief Minister Neiphiu Rio to please normalize the system. Itu hoina morom pra itia tu full seat bokhibole dibole dibi. Ena hoile tu mohan bi student khan ase, student khan bi safe hobo, sob manu safe hobo. Itia mohan saile tu government bi itia tu unlock hoise, open hoise, aro 100% itia tu attend kure, aro Dimapur te bi mohan itia sai ase, agitation bi kuri ase, manu iman without maintaining SOPs, itia tu ini function kuri ase. Itu hisab te morom pra transportation la bi normalize kuri dibi. Itu tu immediate action loile tu bhal ase koina moi request kuri ase. Itia mohan kiba sai sabo. Yate eneka ase. Itu SOP maintain kuribole karne yate ekjon bohibo, yate duijon bohibo, opor te duijon bohibo, ena ase. Hoile bi government khan bi iman action tu lobole napare, kile hoile rasta te tu passenger khan tu khandan khan hi ase, jana manu khan hi ase. Ena hoina ikilo boi jai, aro yate saman bokhibole thake tu, utu niche seat te hi bokhe, ita mohan sabole pari ase, ahi tu. Yate mohan sabole pari ase, ena ase, aro itu tu Etu ase, aro etu tu SOP maintain kura tu eku, gari la de SOP maintain kura tu eku nai. Etu karne moikhan la appeal tu morom pra yate bi normalize kuri dibi. Ena hoina full seat 100% bukhi bole dibi. Nahoile tu moikhan tu student khan tu yate up down kuribole bishi dukh pai. Etu hi nahoina aro moi future te moi bohi ase. Moi bi 2000 kati na hi jabole ulai jai ase. Kile hoile police khan check kure aro fine bi impose kure. Etu karne moi tu future te jabole thaka tu at least 1000 pra bi jai na punchibole pare. Hoile bi yate pra full seat booking kuribo lage. Nahoile tu poila nisna thakile tu eni 100 pra bi jabo pare. Hoile bi government la order hisab te ase. Driver khan hoile bi, conductor khan hoile bi, etu hisab te hi jabole ulai jai. Aro police khan bi checking tu kuribole ulai jai. SOP maintain nakurile tu. Etu karne moi la humble appeal tu please morom pra taxi te bi transportation bi morom pra normalize kuri dibi. Aro age te kina thakise, etu nishina hi thakibi. Kile koile tu, etia tu, like I have said earlier, Dimapur te hoile bi, Kohima te hoile bi, etia tu agitation bi eni jai, aro ki asile, carnival khan bi loi, aro ki ki program bi organize kure, like normally. Hoile bi transportation te kile iman delay kuri ase, morom pra etu bi. This is my humble request, please. Student, for the welfare of student of Nagaland. Morom pra taxi te bi normalize kuri dile bhal ase koina etu koi ase. Thank you so much, NLTV, for giving me this opportunity, and this is my humble request to our Honorable Chief Minister of Nagaland. NDPP khan Shamator Chessore constituency te khali thaka to jiti bole ase, alag parties khan kun bi hissa nolele nimite. Sob political parties para NUG manzur kura nishina NDP candidates ke modot di ase. NPF janaishe tai khan candidate naphatabo aru NDPP ke modot dibo. Aru Rukhimong ke bi khushi janaishe NPF laga niyom hisab te chuna te hissa nalwa nimite. 58 Shamator Chessore constituency seat to late Toshi Wungtung mot hua karan khali hoishe. India te alag state khan bi khali thaka assembly seat khan chuna lobole tayar kuri kena jai ase. Assam, Meghalaya, Mizoram aru Nagaland bi 10ta state aru tinta parliamentary constituency majote ase. Election tu 30 October 2021 te lobo aru itu bar 30 khali seat chuna loi kena bhorta kuribo. Nomination laga akhri din tu 8 October 2021 te ase. Desh laga Vice President M Venkaiah Naidu Kohima te 3 din karne October 7 to 9 te ahibole ase. Kohima Police para traffic regulation order October 7 to 9 karne cholabole bonai rakhi kena ase. Order hisab te TCP gate to Razoo Point to High School area, Classic Point to Phesama Village via Mongkhola Lerie jaka te gari no parking zone thakibole hukum dishe. Hoile bi Old MLA Hostel Complex, Northern Gate via Razoo Point jaka te gari park kuribole paribo koi kena janai dishe. Kohima Police para aru bus station PHQ junction te thakia to opposite NSF Martyrs Park te shift kuribole koishe. Taxi stand network station Mongkhola te thakia bi 12 baji para hatabole koishe aru itu 3 din majote 6 baji para loi kena rati 9 baji tak gari bishi neberabole janai dishe. Nagaland Pradesh laga capital Kohima te gari khan New NST para Razoo Point tak parking nukuribole faisla lua opor bishi dukan kuria manu para dukh pa janai dishe. Tai khan para koishe gari park kuribole nadia karon bishi customer khan dukan te naguse koishe. Poila to business thik hi chuli thakishe, kintu itia hisab kuri saile bishi noksan hoi ase koi kena janai dishe. Itu dukandar kuria manu khan para tai khan khushi napa aru kam thik para nachula opor te NLTV laga reporter para itu opor te report loishe. Ahibi ami khan itu sabo. Moikhan tu puila parking thaka time te tu sale ene bhal thakishe. Hoile ajikali tu no parking howa nimite sale khan tu ekdom down hoi kena ase. Moikhan tu etia ghor bhara bi terabo naparibo nishina hoi jai ase. To ete moikhan ke bi parking laga side ekta khuli kena dishe koile tu moikhan bi olop sale khan ki khan tu olop bhal hoi jabole thakisile. Acha, to etu Ajikali hua la ase, no parking tu ena na, project tu ena jabole ase. To etu noham de, eni parking khan thake ham de, aro normal days nisna he jam de to ki, sales khan to bhale thakise, business to bhale jai thakise? Bhale jai thakise. Ene thik jai thakise, eku tension. Hoi, hoi. Acha, to etu hua biche de he, eta shuru hui jai ase effect hua to. To etu huina to aji to ami khan 28 September, 29, 30, ena 1, 2 ena jai na. Aji to saise koile 3 din 4 din ase. 3 din 4 din de bishi effect kuri na ase business. Effect kuri na ase. Date starting porai, 28 porai shuru kuri na ase effect hua to. Kinimite manu parking napai kina ase na, to manu rukibole jaga nai, etu nimite effect hui kina ase. Customer gari rukabo napare, parking kuribo napare, etu nimite ase. Thik ase. Etu report lobole ahise, ami ase reporter Raben Thong, ami la camera person Imli Sangler. Thank you for watching NLTV, sob manu la awaz. Kohima Bench Guwahati High Court para Pradesh Sarkar ke nutun recruitment karne Nagaland Public Service Commission, NPSC laga niyom hisab te 1 saal relaxation kuri kena cholabole paribo koi kena janai dishe. Additional Advocate General Krekre Gule para Pradesh Sarkar karne khara kuri kena koishe Pradesh te chuti aru modification karne order te bodli kuribole kowa nohoi. Hoile bi NPSC aru DRB para recruitment conduct kura laga service rules order te bodli kuribole koishe. Counsel respondent N Koza para Pradesh para modifying order recruitment process kura opor te objection nai koi kena janaishe. Nagaland University laga Vice Chancellor Professor Pardeshi Lal para Lumani headquarter to offline jabo paribo koi kena Wednesday din janai dishe. Itu laga faisla to Vice Chancellor, Registrar aro Dean of School, Dean of Student Welfare, Head of the Department aro Warden sob milai kena loishe. Pardeshi Lal para aru koishe third semester laga classes khan bi October 18 para offline jabo koi kena itu opor te student hostel te thakia aru campus te thakia sob ke October 15 aru 16 majote ahibole janai dishe. First semester khan karne hostel seat to November 1 para shuru kuribo aru student khan ke COVID-19 test kuri kena report anibole koishe. Vice Chancellor para koishe university para bi health check up karne AOR thermal scanning kuribole paribo koi kena janaishe. Olop moina agete LPG laga dam uthia dikhi paishe. Aru 2 moina laga bitor te char bar wala uthishe koi kena janaishe. Itia Dimapur te khobor pa hisab te rupees 903 para rupees 918 te uthi jaishe. 14.2 kg non subsidy cylinder khan ke 19 kg karne rupees 1769.5 ase aru 340 rupees 5 kg cylinder karne koi kena janai dishe. NLTV laga reporter khan Indane Dimapur gas khan ke jai kena itu opor kotha kurishe aru itu dam bishi uthia laga karan te hudishe. Tai khan para koa hisab te itu dam uthia laga to petroleum companies opor te ase aru itia tak tai khan para itu dam uthia laga iku kobole napare koishe. So, ini nian, etu price tu aro namibo na nai, ekta duita? Etu tu actually ami khan bi kobo napare ho, fix tu kile ami khan para decide kura nohoi. Etu tu IOC aro kiba government la jineka ami age koise, etu tai khan hi uthai aro namai. To etia to jineka aji 1 tarikh te rate kiba change kura nai, same hi thakise jua mahina hisab te. To etia kali rati para etu effect hoise, 18, 15 rupees utha to. Aro next to aha mahina hi sabo kineka hobo, kobo napare. Aro Ini apni khan as a consumer khan, kinia manu khan, ele, tahan bi ini grievances khan thakibo, problems khan thakibo. To etu khan, like, kilia la grievances khan ani aro tahan ini complaints khan ani dia na? Actually, etu tahan bi hobo pare tahan la na. Hole bi tahan ine to share to kura nai. Kile etu tahan bi jani ase. Etu to kiba para nai. Utha laga aro nama laga to ami khan la hatte bi nai. Kineka tahan uthabo namabo rate to disclose hoi jai. Aji iman rate hoise, kali iman hobo eneka. To tahan jani kina ahi ase lobole. Etu upai bi nai, etu to consumable ase, essential commodities te ahe. To eni aji tak to hoise koile to eku enia complain khan ahi Nai, complain khan to aha nai. Hoile bi manu to huda hudi kore, hoile bi kile uthi ase, eneka kine na, ami khan bi exact kobo na pare. Kine ki hisab te, ki oil aro petrol la etu LPG etu khan to sob kiba para ase, IOC aro government para he kuri thake. To eni apni la bhabna ekta koi dibi, etu petrol bi uthise, aro dam khan bi uthi ase, aro etia LPG la bi aro uthai dise. To etu opor te like, etu petroleum khan, etu khan, eni LPG khan, etu khan ase koile to price tu uthibo lage na na uthibo lage? Ami khan, etu to namile bhal ase, iman to. Etu to ami khan bi kiba ase, hoile bi ki kuribo na, upai nai. October 6 te Eastern Nagaland People's Union Mokokchung, Eastern Nagaland Women Organization, Eastern Nagaland Student Union para rally manaise, aru rally te DC office te memorandum submit kurise. Rally to late Mrs Esther Phom, Mr Imtioza laga maiki ke mura opor te Mokokchung police para ek jun ke dhurise. Aru criminal case Mokokchung Women Police Station te registered kurise. Case number 0005/2021 under section 302/326/354 IPC te. Yimyu Ward laga Gaonbura Mr Awati Sal, 44, son of late Pangjung Manen Molongkham la Kimyu Ward Mokokchung police para tai ke dhurise. Awati para late Esther Phom ke September 13, 2021 te tai ke murai dise koi kena swikar kurise. Memorandum te Gaonbura Awati ke bail nadibo koi kena mangise. Union Cabinet para Mega Integrated Textile Region and Apparel Parks banabole laga ijazat dise. Itu banabole rupees 4445 crore dise, 5 sal bitor te banabole. Union Minister Anurag Thakur aru Piyush Goyal para koise, itu bana pichete nokri dibole aru textile sector te investment barabole kuri ase koise. Itu PM Mitra scheme to textile industry ke globally competitive banabole aru dangor investment, desh te employment aru export te barha kuribole kadam ase koi kena janaise. Kiphire te Hollow Bricks Manufacturing Unit ekta 5th October te inaugurate kuria janaise. Deputy Commissioner and Chairman District Level Coordination Committee, DLCC, T Wati Aier para itu manufacturing unit to inaugurate kurise, aru tai laga kotha te janaise. Kiphire district to bishi khushi pabo lage, sorkar para district ke bishi bhal para agriculture, horticulture, LRD and cooperative department aru kisim kisim field te bishi modot dia nimite. Aier para Lania society ke itu moka to bhal para chulai kana society te bhal kam anibole koshish kuribi lage koi kena janaise. Aier para aru koise, bricks to alag khan ke bi milai sai kana dam bhal te bigaile manu khan brick laga mang bishi hobo. Itu project to ekbar karne hi nohoi kana bhal para chulabole bhabna kuribi koise. SRCS and CPO ICDP K Lirichum Anar para bi janaise, Department of Cooperation khan para Central Sector Integrated Scheme ekta Agriculture Cooperation of Integrated Cooperative Development Project Kiphire District te implement kuribole ase koise. Department para Lania Multipurpose Cooperative Society Ltd Kiphire Hollow Brick Manufacturing karne rupees 4 lakh dibo aru rupees 9.50 lakhs pickup gari aru transportation karne dibo koi kena janaise. Dimapur te sabji bikri kura khan sabji khan laga dam uthi kena olop din hua opor te kunba jankari dishe NLTV khan jai kena huda hudi kura samai janaishe sobji bikri kura khan saman to murgi pati wholesale aro Wokha Assam para ani kena Dimapur para ani aro kunba khan to local manu khan laga hat para kini kena bikai koishe. Saman to hodai bishi nathakia hoile bi dam to kitia ba bishi aro kitia ba komti bi hoi jai. Sabji bikri kura khan para koa tu tai khan 5 taka aro 10 taka pichete kuri kena tai khan ke lab pabole kuri koishe. Hello everyone, welcome to Nagaland TV, Sab Manu La Awaz. Aji ami khan New Market Dimapur te ahi kena ase. To ami khan yate aha to aji to vegetables la price khan high kurina ase. Etu la opor te ami khan yate vendors khan lote huta huti kuribole aishe. Guys, na apni bi na? हाँ दीदी, टमाटर वो देखिए 60 बिकता है। हाँ, मरचा तो ये वाला हम लोग बेचता है 80, वो वाला है 100। ये सब बाहर का माल है ना बहनी, दाम ज़्यादा है तो सब बाहर से आता है तो वो आसाम से आता है। हाँ, प्याज तो अभी मारवाड़ी लोग दाम बहुत बेसी कर दिया, तो तभी भी हम लोग 50 बिक्री करता है। Ami khan wholesale para murgi pati wholesale. Hoi, hoi. Daily change hoi thake. Ketia ek din, dui din piche up down hoi thake. Ketia uthibo? Hoi, hoi. 3 din hoise, hoi. To apni khan etia sa nishina ami khan vendors khan lo de bi hudishe. To tahan lo de ba jani paishe that vegetables khan tahan yate Dimapur murgi pati ba ane kusha. Aro kunba to Assam para bi ane, kunba to Wokha local khan la bi rakhe. Aro tahan para ami khan ke jani bole dia hisab to murgi pati de bi shortage of vegetables to nai hoile bi tahan at least profit 5 toka hoile bi, 5 rupees hoile bi, 10 rupees hoile bi olop profit paile guna tahan etu karne price to olop uthai na bikai ase ena jani bo dishe. To ena nishina more update sai thakibi Nagaland TV. This is Chanvini with my camera person Khalil for NL. Federation of Bodybuilding, Fitness and Mass Wrestling of Uzbekistan para organize kuria 12th World Bodybuilding and Physique Sports Championship 2021 te India represent kuri kena Nagaland Bodybuilding and Fitness Association laga Mualong Yaden to August 29 Chandigarh te sub election trials par kuri kena jaise aru Mister World Top 5 jitia janishe. Mualong Yaden to bodybuilding and physique sports te to Nagaland para first athlete ase koi kena janaishe. Yaden to itia Bodycraft Gym Dimapur laga trainer aru malik ase koi kena bi jani ase. National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited para Director General of Police Nagaland ke October 1 Police Headquarter te ambulance charta dishe. Notun ambulance to bhal para design kuri kena ase aru basic life support laga equipment ase koi kena janaishe. Ambulance te emergency saman, oxygen cylinders, electric portable suction aspirator, manual resuscitator laga saman ambulance te ase koi kena janai dishe. Itu pa homai DGP para NHIDCL ke mon khushi janaishe. Lunglei Town, Mizoram, Tuesday te 61 sal ama kun laga nam Tlang Tianglim thakishe suicide bomb hamla para mot hoishe koi kena khobor paishe. Galatkar to tai laga mota Rong Mingliana ase koi kena jani paishe. Khobor hisab tai jun to 2 moina nishna hoishe chara chari hua to. Tlang Tinglimi to hadsa nohua agote High Power Committee office osor te sobji bikai thakishe. Eye witness laga hisab te tai laga mota ahi kena cigarette ekta mangishe aru tai laga gao bia ase koi kena tai laga osor te ahishe. Itu pichete bomb phuta laga awaz huni paishe. Report hisab te maiki to jaga para murishe aru tai laga mota to hospital para murishe. Police laga hisab te bomb te gelatin substance cholaishe aru tai laga kapra te lukai kana rakhishe koi kana janaishe. Indian Penal Code Section 174 of CrPC under te case darj kuri kena ase. October 2 te 29 sal laga Raj Kanya Bora Kun ekta wedding planner aro former Miss India finalist ase, tai pra atta PWD te kam kura manu ke gari pra chipai dishe. Rukmini Nagar jaga Guwahati, Assam te. Ekta kam kura manu laga left theng chipai kena ulai dishe, aro ekta mota kun laga nam Joseph ase, tai to hospital ja homai te duita theng bi ulai dishe. Miss Baura ke giraftar kurishe, hoile bi tai to itia bail pai kena ase. Hoile bi Assam Police khan para tai ke IPC section 308, attempt to commit culpable homicide te giraftar kurishe. Itu to Miss Baura ke 7 sal karne jail aro fine terabo opor te ase. Ar tai to itia semi ICU te admit kuri kena ase. আমি পেচেণ্টটো চালোঁ, এতিয়া আমি ৰিপৰ্টটো ছুপাৰিণ্টেণ্ডেণ্ট অফিচত ছাবমিট কৰিম। আপোনালোকে ছুপাৰিণ্টেণ্ডেণ্টৰ পৰা কি পালে? আপোনালোকে চাই কি পালে? আমি মানে এতিয়াও মানে লিখা সুধিছোৱে, ভালদৰে লিখিব লাগিব গোটেইকেইটা। নাই, নাই, তেখেতক আপোনালোকে নহয়, নহয়, গোটেইকেইজনে চাইছোঁ। আমাৰ বহুত কেইটা ডিপাৰ্টমেণ্ট আহিছে, গোটেইকেইটা ডিপাৰ্টমেণ্টৰ ভিউবিলাক বেলেগ বেলেগ। চাৰ্জাৰী আহিছে, চাইকেট্ৰি ডিপাৰ্টমেণ্ট আহিছে, তাৰপিছত গেষ্ট্ৰ' এণ্টাৰলজি ডিপাৰ্টমেণ্ট আহিছে, মেডিচিন ডিপাৰ্টমেণ্ট আহিছে, neuro surgery department আহিছে। আমি বহুতে লৈছে, তাৰমানে গোটেইবিলাক সুধিছে, লৈছে। এতিয়াই ছুপাৰিণ্টেণ্ডেণ্টৰ চাইছে আপোনালোকে? অ, তেওঁক চাইছোঁ আৰু ছুপাৰিণ্টেণ্ডেণ্ট অফিচত আপোনালোকে বস্তুখিনি লৈ লয়, এতিয়াই ছাবমিট কৰিম। Prime Minister Narendra Modi para October 7 te desh ke 35 pressure swing absorption oxygen plant PM CARES para bana la 35 pradesh aru union territories te dibo koi kena janaise. Event to AIIMS Rishikesh Uttarakhand para manabole koise. Report hisab te Uttarakhand Chief Minister Pushkar Singh Dhami aru Union Health Minister Mansukh Mandaviya bi event te shamil hobo koise. Aru PM Modi para event te kotha kuribo. Lakhimpur Kheri te Ajay Mishra laga bacha para murder kura dos dia opor te Mishra Ministry of Home Affairs North Block Office te jaise koi kena jani paise. Tai Home Minister Amit Shah ke bi log paise aru tai laga bacha opor jhamela ulai thaka te kotha kurise koi kena janai dise. Mishra laga bacha laga hadsa hua piche te itu poila wala ase Mishra office te ja to. Itu hadsa te Mishra laga bacha para aat jun laga hatya kurise, threat char jun to kheti kam kuria manu ase koi kena khobor paise. Mishra laga bacha para ek jun kheti kam kura manu ke guli marise koise aru dusra khan ke gari para chepai dise. Union Finance Minister Nirmala Sitharaman para Tuesday te koise, Congress laga DNA te poisa chor kura itia tak bi ase. Aru itu to Sonia Gandhi para lead kura Congress government rule kuri thaka samai dikhi paise. Sitharaman ekta press conference Chhattisgarh BJP office te hua samai koise ki Narendra Modi laga government laga development principle to manu khan laga rasta khuli dibo le aru manu khan ke tai khan laga rights dibole ase. Kolkata Metro Rail Corporation para janaise, Durga Puja thaka samai din te metro laga last ride laga samai to 1 ghanta adha para October 12 para 14 tak lamba kurise koi kena janaise. Aru Durga Puja Saptami para loi kena Navami rati tak metro khan 10 AM para 11 PM tak chulibo. Kolkata Metro para train aha jaha to barhabo itu 3 din samai te. Puja homai te security bi barhabo koi kena janaise. Chandigarh te Aam Aadmi Party workers khan Lakhimpur Kheri hadsa opor khushi napa karan Wednesday din Raj Bhavan bahar andolan kurishe. Bishi manu jama hoi kena Lakhimpur Kheri hadsa opor awaz uthai kena andolan kurishe. Itu karan police para jama hoi kena thaka manu khan ke jaga para hatai dibole nimite water cannons cholaishe. Congress leader Sachin Pilot para press release te kotha kura homoi itu hadsa opor khushi napa laga janaishe. हम कोई कानून का उल्लंघन नहीं कर रहे हैं। ये राष्ट्रीय राजमार्ग है, नेशनल हाईवे है, यहाँ पर बेवजह रोका जा रहा है। मैं आग्रह करूंगा कि हम सब, आप जा रहे हैं सीतापुर, वहाँ से लखीमपुर, किसानों से मिलने जा रहे हैं, परिवारों से मिलने जा रहे हैं, प्रियंका जी को मिलने जा रहे हैं। जो इलीगल डिटेंशन हुआ है प्रियंका जी का, वो गलत है। और मैं समझता हूँ ये जो लोकतंत्र में नई परिपाटी बनी है, ये समाज के लिए बहुत खतरनाक है। जिस प्रकार का रवैया उत्तर प्रदेश सरकार अपनाए हुए है, उसका इनको खामियाजा उठाना पड़ेगा। लेकिन आज हम लोग सिर्फ तरीके से कोई कानून नहीं तोड़ रहे हैं। Dibrugarh District, Assam te duita manu ke Indian Premier League 2021 season matches te betting kura karne giraftar kurishe koi kena khobor paishe. Giraftar hua duita to Shakti Singh, 27 saal, Graham Bazar laga aru Shahid Khan, 39 saal, Amola Pati laga ase koi kena janaishe. Tai duijon to online betting kura laga karan te giraftar kurishe koi kena jani paishe. Maharashtra Thane district te anjan manu para ekjun ke mari kena tai laga matha katishe aru alag jun ke bia para marishe koi kena janaishe. Bechar Khavan aru Bablu Chavan ghor jabole samai te tai duijon te opor hamla kurishe koishe. Anjan manu para duijon ke hamla kurishe aru Bechar ke mari kena tai laga matha kati kena tai laga lash Dombivli aru Thakurli station majote phelaishe koi kena janaishe. Auto driver itu hadsa hua samai te jaga para polai kena police khan ke hadsa laga khobor dishe. Lash to autopsy nimite loi jaishe koishe. Aru Indian Penal Code opor murder case file kurishe koi kena janaishe. Anjan manu laga opor te aru this hadsa laga opor te Kalyan police khan jankari kuri ase koi kena janaishe. Mendhar J&K laga army para Wednesday te napati kena thaka mortar shell destroy kuri dishe. Itu mortar khan to Soyan Busti Balakoti jaga Poonch district te paishe. Ekta army official para janaishe, 120 mm purana mortar shell ke mati under para khundi bole parishe aru suraksha jaga te loi jai kena bia kuri dishe. Itu operation to bomb disposal team para joldi uthaishe aru kun manu laga mot bi hua nai. Property aru kimti saman bia kura nai koi kena official para janaishe. Delhi Health Minister Satyendar Jain para Wednesday te three pressure swing absorption plant Lok Nayak Jai Prakash Hospital te inaugurate kurishe. Itu to medical oxygen infrastructure ke barhabole karan banaishe. Plant khan te combined capacity ase aru itu para 3.1 MT medical oxygen produce kuribole pare. Jain koise itu plant bana karon to COVID-19 laga second wave thaka karon hospital laga requirement 25 to 30 MT hodai din lagi thakise. Hoile bi itia to itu plants ke install kura pichete 25 to 30% te medical oxygen produce kuri thakibo. में आज तीन PSA plant का इनॉग्रेशन किया गया है। ये तीनों पीएसए प्लांट में 3 टन से भी ज़्यादा इसकी कैपेसिटी है। कुल मिलाकर हमारे जो production capacity LNJP hospital में 5 टन की पर डे हो गई है। टोटल डिमांड जो नॉर्मली हमें लगभग 5 टन या 6 टन होती है। तो नॉर्मल कंडीशंस में तो पूरी रिक्वायरमेंट इसी से पूरी हो रही है। और ये कैपेसिटी इसलिए बनाई गई, पीक था कोरोना का, तब यहाँ पर इस अस्पताल में लगभग 25-30 ton per day oxygen लग रही थी। तो उसमें से 20-25% ऑक्सीजन यहीं पर प्रोड्यूस हो जाएगी। और ये सिर्फ यहीं पर एलएनजेपी में नहीं, पूरी दिल्ली में हमने दिल्ली सरकार ने 40 से ज़्यादा Ekta search operation drug khilaf jate Mumbai City Police para October 6 te heroin rupees 15 crore laga kimat Dongri jaka Mumbai te dhurishe. Mumbai Police para Chittorgarh, Rajasthan te itu case opor huda hudi karne kunba team pathai kena ase. Itu case opor duita galatkar ke giraftar kuri kena ase aro Anti Narcotics Cell para operation ke judge kuri ase. Supreme Court para achanak NEET SS 2021 pattern notun chulabole kowa to Central Sorkar para to 2022 para 2023 te chulabole koi kena Wednesday din koise. Additional Solicitor General Aishwarya Bhati koise exam laga dates khan ulai dia pichete Supreme Court achanak para NEET SS laga syllabus aro patterns bodli kuribo kowa laga opor te sawal uthaise. Aro court ke itia chulabole thakia laga NEET SS 2021 pattern to chulabole koise. Poila 2018 para 2020 te chulai thaka pattern te 60% question to super speciality courses para ahe aro 40% question to feeder courses para ahe. Hoile bi nutun pattern te super speciality general medicine laga 100% question hudibo koi kena court para nutun pattern bonaise. Gurugram laga ekta bishi jania bazar Banjara Market to local authorities para Tuesday din bhangai dia jani paise. 200 hutments nishina 8.5 acre Sector 56 te thakia to Haryana Shahari Vikas Pradhikaran SHSVP para bhangaise koi kena janaise. Itu 25 acres mati te college aru official project khan tax department karne set up kuribole ase koi kena janaise. Official ekta laga kotha te jania to itu bazar te thakia khan ke alag jaga te jabole samai bi di kena thakishe, hoile bi tai khan mania nai koishe. Locals khan para kowa to tai khan itu jaga te 10 saal opor thaki kena ahi ase aru itu bazar to bhangabole iku khobor dia nai koishe. Bazar kuria khan Diwali ahibole hua karon loan bi loi kena ase aru tai khan to itu jaga nacharibo koi kena janai dishe. Chief Minister Yogi Adityanath para official khan ke log pa pichete Uttar Pradesh sorkar para Rahul aru Priyanka logote tin jun manu Lakhimpur Kheri te ahibole dibo koi kena janaise. Congress leader Rahul Gandhi to Lucknow airport para ulai kena Sitapur punchise aru sources hisab te Rahul to Priyanka Gandhi ke log pai kena tai jun victim laga khandan ke log pabo koise. Sob political parties khan panch jun manu hi Lakhimpur ahibole paribo koi kena janaise. Report pa hisab te jania to Ajay Mishra laga chokra to surrender kuribo pare. Sunday din laga hadsa te Ajay Mishra laga chokra opor te FIR register section 302 register kuri kena ase koise. Post mortem te guli laga nishan khan iku pa nai koile case to 304A causing death by negligence hi hobo koi kena janaise. Sikkim Chief Minister Prem Singh Goyal para Tuesday din Ama Yojana koi kena Sikkim te sob kam nakura ama khan ke rupees 20,000 tai khan laga account te dibole janaise. Chief Minister para janaise, state government para rupees 32 crore itu sal laga scheme karne sanction kuri kena ase aru rupees 100 crore 2023 karne target ase koise. Baiguni West Sikkim te Block Administration Center inaugurate kuria samai CM Goyal para koise, itu scheme to kam nakura ama khan karne ase aru kam nakura ama khan ke digdari ase, itu te chulabole karne ase koi kena janaise. Itu scheme to Respect for Mothers laga bhabna te ase aru scheme hasil kuribole ama khan to electoral list aru shadi hoi kena thakibo lage koi kena janaise. Pakistan Information Minister Fawad Chaudhry para koise, Cabinet Minister kun laga naam Pandora Papers te ase, itu khan sob nijor laga position para hatai dibo koi kena janaise. Chaudhry para press conference te koise, galti thakia khan opor te action lobole. Chaudhry para aru koise, Pakistan laga Prime Minister Imran Khan para Pandora Paper opor huda hudi kuribole koise. Hoile bi opposition parties para itu huda hudi laga to misa ase koi kena janaise. Samachar etu samapt hoise. Information update karne sai thakibi Nagaland TV.